O papa, uwaliyo ne mayi bamo nama mubona no nomusetsa ukundi nga bemihile nenga mayi aliwo ali khumunamunila umusetsa ukundi mumoni. Umusetsa ukundi? Hey. Aha. Mubone numusetsa ukundi papa ne wale awufulewe buleyi. Nga bakhukhola shi? Nga bemihile. Ngoli khubona? Hey, mbo umusetsa yo wamuloma alisi ngoloma oli. Beautiful like that. I don't, I can't accept Mayi that. wakwenula wakwenula ali eh, eh, Umungwanyi. Hey! Kuja. Wano wetulaga. Shina! Itsano. Bubwenzi bukhwisyomesa. Tamusewa amakhuno marubene umusetsa ukundi nali subene. Wano wetulaga. Connecting. Nibuli Connecting. sinimi hani naye orakhukhukwana nima yuno khwayindakho lwana lwo lwafana lusokholo buli silumbona naye olurakhulu musetsa khukwana mayi weta musewo khasinya ta unanga sabulamu ta ori nima ninayo watima wabolela papawo. Eh, oyo tamusewa omurure yabe. Mbolele namakhurebe ndubeni nani. Ewana we nuba omundu umukhulu ukhatsya khubanikhanganiakho nomwana omutini khumalamo shirifo olyo tawe. Inganikho etandikhiye khushi umulomelekho luli numusetsa namwe ta niyo birebo byengano otsilemo. Bayaya wamanya ari ndi numusetsa era nangira ari umungwanyi ari umusetsa wo papa watamusewa aliyo nandye omulayi ndi nekhurusakho nilichelo limutsina mukhwaha ndi wabimba mukhwaha ndi nanaterera. Basi wasa wabolela basetsa bebulafu rini nabimba mukhwaha abo niyo omusawu. Naye. Alebe papa watamusewa ola. I don't, I can't accept that. Inarabahungwana ta nabanga ngwana bubi. Opapa ng'anya muhukane ebindu bikali muhungo sasa isa ndi hukana wutsa umenya wanko nandala. Nebona olundi nyonyonyonyonyo nakhasakukhila embale nga khasubula kumukha kwe mugali. Weso mwana wase ngakhwile wakhotsawo nandala umenyeyo. Wenima umwanzi chele eshiyangafu uritsa khumenya wanko nandala busikha khumulekhela nani. Papa nali busikhasi bwene khusikhila khusikhila kwaranga nikumusumeno kukhala tsimbawo oku. Ukakhumanyila ngupata.